מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף מ' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע עמוד פון די מסכתא, מ'וועט אנהייבן דף מ' עמוד א' אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, אין משקין ושוחטין את המדבריות. א מענטש האט בהמות, און ער וויל גיין יום טוב וויל ער שעכטן א בהמה. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, נישט יעדע סארט בהמה קען איך גיין שעכטן. דאס הייסט, מען רעדט נישט דא פון א קי, פון א אנדערע סארט בהמה. לאמיר זאגן אלעס רעדט מען דא פון קיען. נאר די שאלה איז ווי דרייט זיך די קי, און לפי דעם באקומט זי עפעס א סארט נאמען. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן אזוי. מדבריות, זיי זענען מוקצה, און זיי קענסטו נישט גיין שעכטן. אבער וואס יא, אבל משקין ושוחטין את הבייתות. בייתות, ווייטער די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס מיינט, בייתות די סארטן, זיי זענען נישט מוקצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מעג איך זיי גיין טרינקן געבן, און שפעטער קען איך זיי גיין שעכטן. און אויף די משנה איז מסביר, אלו הן בייתות. ווען איך זאג די נאמען בייתות וואס מיין איך? זאגט ער אזוי, הלנות בעיר. די בהמה וואס דורכן טאג פאשעט זי ערגעץ אויפן פעלד אינדרויסן, אבער למעשה ביינאכט קומט זי צוריק אריין, דאס מיינט בייתות, דאס איז נישט מוקצה, דו האסט געטראכט פון דעם, דו האסט עס נישט מדחה געווען, דו האסט זיך נישט מקצה געווען דערפון, איז דאס נישט מוקצה, קענסט עס גיין שעכטן. מה שאין כן מדבריות, וואס מיינט דאס? הלנות בעפר. די בהמה וואס פאשעט ערגעץ אינדרויסן, זי קומט נישט אריין ביינאכט, די סארט בהמה זאלסטו וויסן דאס איז מוקצה, דו האסט דיך מקצה געווען, און פאר דעם אזא סארט בהמה קענסטו נישט גיין געבן צו טרינקען און קענסט נישט גיין שפעטער שעכטן. פרעגט די גמרא, למה לי למימר משקין ושוחטין? ווי קומט דא אריין די משקין? יא געבן טרינקען, נישט געבן טרינקען, וואס וואס איז די שייכות דא אהער? דאס הייסט אזוי, אויב דיין שאלה דא איז פון מוקצה, די הלכה איז אויב די בהמה איז תלוי אויף דיך, דו דארפסט זי געבן צו טרינקען, דו דארפסט זי געבן צו עסן, די בהמה פארלאזט זיך אויף דיך, איז קענסטו אייביג צוגיין צו דיין בהמה און געבן צו טרינקען, די געבן טרינקען אויף דעם איז נישט דא קיין איסור. און אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין, וואס איז דא די פראבלעם, ווי קומט דא אריין דאס ווארט משקין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מילתא אגב אורחיה קמשמע לן. די משנה וויל דא צולייגן עפעס א ווארט, איך וויל דא צולייגן עפעס א גוטן טיפ. דלישקי איניש בהמתו, א מענטש זאל געבן צו טרינקען פאר זיין בהמה, והדר לישחט און ערשט שפעטער זאלסטו גיין שעכטן, משום סירחא דמשחא. שפעטער, נאכדעם וואס דו האסט געשחט'ן א בהמה, מוזטו דאך מאכן הפשט, דו מוזט גיין אראפנעמען די skin פון די בהמה. יעצט ווען די בהמה איז אינגאנצן אויסגעטריקנט, עט דיר זיין אסאך אסאך שווערער שפעטער אראפצונעמען דעם skin. און פאר דעם זאג איך דיר, פאר דו גייסט דא שעכטן א בהמה, מאך זיכער דו געסט איר עפעס צו טרינקען, די גאנצע skin אלעס זאל ווערן גוט נאס, און אזוי שפעטער ווען דו גייסט מאכן הפשט, עסט עס האבן אסאך לייכטער. און פאר דעם באמת, איך וויל דיר נאר מסביר זיין ס'איז דא בהמות וואס דו מעגסט שעכטן וואס דו מעגסט נישט שעכטן, ווענדט זיך ווי די בהמה דרייט זיך, אבער אגב אויך מען רעדט שוין פון דעם, לאמיר דיר צוגעבן דעם טיפ, און מאך זיכער דו געסט דא צו טרינקען פאר דיין בהמה פאר דו גייסט זי שעכטן. תנו רבנן, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אלו הן מדבריות ואלו הן בייתות, די ברייתא אביסל מער מפרט וואס מיינט דא בייתות, וואס מיינט מדבריות. און די ברייתא זאגט אזוי, מדבריות, כל שיוצאות בפסח ורועות בעפר, יעדע בהמה וואס פסח שיקט מען זי ארויס ערגעץ פאשען דרויסן אויפן פעלד, ונכנסות ברביעה ראשונה, און גלייך ווען די ווינט הייבט אן אנהייב חשוון, דאס הייסט די ערשטע season ווען עס גייט אנהייבן צו רעגענען, ברענגט מען די בהמה צוריק אריין. דו זאלסט וויסן אזא בהמה וואס דרייט זיך נישט ביי דיר, זי איז א גאנץ זומער זי אינדרויסן אויפן פעלד, ביסטו דאך זיך מקצה פון די בהמה, און אויב אזוי קענסטו נישט גיין שעכטן אזא בהמה. און ברביעה מיינט נישט דא א פערטל, ווייל ס'איז דא דריי זמנים ווען ס'הייבט אן צו רעגענען, און דער חשוון איז די ערשטע צייט דערפון, נאר רביעה מיינט לשון זיווג, דאס הייסט די ערד מיטן רעגן זענען זיך מזדווג, דער רעגן קומט אריין, ער גייט אריין אין די ערד, און דורך דעם געבט די ערד יעצט ארויס די פירות, אנדערע זאכן, געוויקס, בלימעלעך. דאס מיינט דא די לשון ברביעה ראשונה. איז די ברייתא ווייטער מסביר, ואלו הן בייתות, כל שיוצאות ורועות חוץ לתחום, די בהמות וואס גייען דרויסן פונעם תחום, ובאות ולנות בתוך התחום, אבער ביינאכט קומען זיי צוריק אריין אין שטאט, ביינאכט קומען זיי צוריק אריין אין שטאל, אריין אינעווייניג אינעם תחום שבת, די בהמה זעסטו דאך א גאנצע צייט, דו ביסט דאך נישט מקצה פון דעם, זי קומט דא א גאנצע צייט צוריק אריין אינעם תחום שבת, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אזא סארט בהמה, געזונטהייט איז זי נישט מוקצה, קענסט זי געבן צו טרינקען און שפעטער קענסטו זי גיין שעכטן. רבי אומר, רבי זאגט ניין, איך בין זיך חולק. אלו ואלו בייתות הן. די משלים וואס מ'האט דא געגעבן אין די משנה, צו די בהמה איז נישט דא פון זומער ביז ווינטער, אדער די בהמה קומט צוריק יעדע נאכט, די אלע סארטן בהמות, דאס פאלט נישט אריין קיין פראבלעם פון מוקצה, דאס איז אלעס בעייתות הן. אלא אלו הן מדבריות. איך וועל אבער יא מסביר זיין וואס מיינט מדבריות. וואס מיינט די משנה אז די בהמות קען מען נישט גיין שעכטן מדבריות, וואס מיין איך מיט דעם? כל שיוצאות ורועות בעפר. די אלע בהמות וואס גייען אינדרויסן ערגעץ פאשען אינדרויסן, ואין נכנסות לישוב, זיי קומען נישט צוריק אריין אינעם ישוב, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים, נישט אין די ווינטער, נישט אין די זומער, זייער פלאץ וואו זיי בלייבן א גאנצע צייט איז ערגעץ אינדרויסן. אט די בהמות זאלסטו וויסן, דאס איז טייטש מדבריות, און אזא סארט בהמה וואס איז אינדרויסן א גאנצע יאר, דאס איז טאקע מוקצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן אזא סארט בהמה קענסטו נישט גיין שעכטן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ומי אית ליה לרבי מוקצה? דאס הייסט אזוי, לכאורה איז משמע דא רבי זאגט מיך אז איך האב א דין פון מוקצה, ס'איז דא בהמות וואס איך קען נישט גיין שעכטן, נאר ער קוקט זיך פונקטליך וואס פאלט אריין אין די קעטעגארי פון מדבריות. אבער אוודאי ס'איז דא אזא פראבלעם פון מוקצה, דאס הייסט ער האלט פון מוקצה. און אויב אזוי לאמיר דיר פרעגן אזא סארט שאלה. והא בעא מיניה ר' שמעון בר רבי מרבי. דער זון פון רבי געהייסן ר' שמעון, און ער האט געפרעגט זיין טאטן א קשיא, טאטע לאמיר דיר פרעגן אזא סארט שאלה. פצולי תמרה לר' שמעון מהו? מיר ווייסן דאך, מ'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל דא אין די מסכתא, די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי שמעון, איז יא דא דיני מוקצה און נישט דא דיני מוקצה. רבי שמעון האט געהאלטן ניין, ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה. און אויף דעם פרעגט אים יעצט די זון פון רבי פרעגט אים, טאטן, לפי שיטת רבי שמעון, וואס ער האלט ס'נישט דא קיין דיני מוקצה, די פצולי תמרה, דאס זענען געווענליכע dates וואס זיי וואקסן אויפן בוים, למעשה זיי ווערן נישט אינגאנצן רייף אויפן בוים, מען קען זיי עסן ווען זיי פאלן אראפ, אדער ווען מען נעמט זיי אראפ, אבער עס איז נאכנישט אינגאנצן רייף, מען האט געמאכט עפעס אזא basket, אזא כלי וואס מען האט זיי אריינגעלייגט, די כלי איז געמאכט געווארן פון כפות תמרים, פון די בלעטלעך פון א פון א טייטלבוים, און מען האט עס אריינגעלייגט דארטן, און דעמאלס מיט די צייט איז עס נאך בעסער געווארן. פרעגט אים אזא סארט שאלה, איז דאס מוקצה? ווייל פון איין זייט קוק איך אן ס'איז דאך נישט אינגאנצן גרייט ס'קען ווערן בעסער, אדער ניין נישט דא קיין דיני מוקצה אויף דעם. וואס וועט רבי שמעון האלטן אין דעם פאל? אמר ליה דער טאטע, האט דער רבי אים געענטפערט, אין מוקצה לרבי שמעון, אלא גרוגרות וצימוקים בלבד. רבי שמעון האלט נישט פון מוקצה. דאס מיינט אבער נישט צו זאגן אז ער האלט נישט אינגאנצן פון מוקצה. ביי גרוגרות, מיט צימוקין, ביי פייגן און ביי טרויבן דארטן האלט ער דא א דין פון מוקצה. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. דאס הייסט הגם רבי שמעון האט נישט געהאלטן פון מוקצה, האט ער געהאלטן ווען איך האב א זאך וואס איך האב מדחה געווען בידיים, איך שטופ עס אוועק איך וויל דאס נישט האבן, אוודאי אין אזא פאל איז דא דיני מוקצה. ווי למשל ביי די גרוגרות מיט צימוקים. זיי פאלן אראפ פון בוים, קען מען זיי גיין עסן. די טרויבן זענען זייער גוט. נאר ער איז מחליט איך וויל האבן פון דעם ראזשינקעס, איך וויל נישט האבן קיין טרויבן, איך וויל האבן ראזשינקעס, איך וויל עס אויסטריקנען. נעמט ער די טרויבן, ער לייגט עס ארויף אויפן דאך. יעצט וואס געשעט איז ווילאנג זיי ליגן אויבן אויפן דאך, זיי דארפן זיך אויסטריקענען, די גאנצע זאך ווערט קאלע, ס'צעגייט, מען קען עס נישט עסן אזוי ביז ס'ווערט צו ראזשינקעס. און פאר דעם האט דער רבי מסביר געווען צו זיין זון, זאלסטו וויסן, ר' שמעון וואס האלט נישט פון מוקצה, אין אזא פאל ווען דו נעמסט די גרוגרות דו לייגסט עס ארויף אויפן דאך, דו נעמסט דא די צימוקים דו לייגסט ארויף אויפן דאך, און יעצט דו ביסט אים מדחה בידיים זאלן זיי קאלע ווערן איך וויל זיי נישט עסן ביז גייט שפעטער צוריק ווערן okay, ביז זיי גייען ווערן אויסגעטריקענט, אין אזא פאל איז ער מסכים אז ס'איז דא דיני מוקצה. האט די גמרא פארשטאנען, ווען רבי גיבט אזא שיינע דרשה אין שיטת ר' שמעון, דאס איז נישט פשט אז נאר ער איז מסביר שיטת ר' שמעון, נאר ער אליינס האלט אויך אזוי, אז ס'נישט דא קיין דיני מוקצה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, ווי קען מיר רבי דא מסביר זיין וועלכע מדבריות זענען, אז זאלסטו וויסן דאס זענען די סארט, די וואס זענען דרויסן א גאנץ יאר זיי ווערן מוקצה, האט די גמרא פארשטאנען לכאורה רבי אליינס האלט דאך נישט פון מוקצה, ער האלט דאך אזוי ווי ר' שמעון, און אויב אזוי לכאורה פאר ווי קומט ער דא מסביר זיין יא מוקצה, וועלכע איז מוקצה, ער האלט דאך נישט פון מוקצה. אויף דעם ענטפערט די גמרא איבעית אימא הני נמי כגרוגרות וצימוקין דמי. ענטפערט די גמרא דעם ערשטן תירוץ, ביסט גערעכט טאקע ער האלט אזוי ווי רבי אזוי ווי רבי שמעון אז ס'נישט דא קיין דיני מוקצה, אבער רבי האט דאך געהאלטן און רבי שמעון האלט דאך אויך אזוי ווען איך בין מדחה א זאך בידיים איז דאס דאך אוודאי דא דיני מוקצה אויף דעם, און פאר דעם די בהמות איך שיק ארויס אינדערויסן פאשענען איז דאס כאילו איך בין זיי מקצה בידיים, איז עס אזוי ווי די גרוגרות וצימוקים, איך שטופ עס אפ איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דעם. א זאך וואס איך וויל נישט האבן, איך ווייס קלאר איך בין זיך מקצה מיט דעם, האלט יעדער איינער ס'איז דא דיני מוקצה. און פאר דעם איז רבי מסביר, דא ביסטו זיך מקצה בידיים, פארשיקסט אים א גאנצע יאר, האסט אים פארשיקט א גאנצע יאר אוודאי אויף דעם איז דא דיני מוקצה. ואיבעית אימא לאמיר דיר געבן נאך א תירוץ, לדבריו דרבי שמעון קאמר, וליה לא סבירא ליה, ער זאגט צו זיין זון, דו האסט מיר געפרעגט א שאלה אין רבי שמעון, איך וועל דיר ענטפערן וואס רבי שמעון האלט, וואס איך פערזענליך האלט, אה איך האלט אוודאי ס'איז דא דיני מוקצה, און ממילא די גאנצע הנחה וואס די גמרא האט געמאכט. אז רבי האלט נישט פון דיני מוקצה, רבי האלט אזוי ווי ר' שמעון. ניין, ער רעדט נאר צו זיין זון, ער האט דיך מסביר, דו האסט מיר געפרעגט א שאלה אין ר' שמעון, ענטפער איך דיר, אבער וואס מיין שיטה אליינס איז אויך אזוי צו נישט, האט ער נישט דא געוואלט ארויסברענגען. ואיבעית אימא א דריטן תירוץ, לדבריהם דרבנן קאמר להו. לעולם איז גערעכט טאקע, רבי אליינס האלט ווי ר' שמעון ס'נישט דא קיין דיני מוקצה. און דא איז אויך נישט דא קיין דיני מוקצה. און ער זאגט צו זיי, נאר די רבנן, דו האסט מיר מסביר געווען וואס מיינט מדבריות, אזעלכע וואס גייען ארויס פון ניסן ביז תשרי, און אויף דעם זאגט יעצט רבי צו זיי צו רבנן, ער זאגט אזוי, לדידי אין מוקצה, לפי מיך איז נישט דא קיין מוקצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן די בהמה האסט פארשיקט, נישט קיין שום פראבלעם, קענסט עס עסן, דו האסט זיך נישט מקצה געווען בידיים פון דעם, און פאר דעם איז דאס נישט מוקצה. אלא לדידכו, נאר לפי ענק רבנן וואס ענק האלטן דאך יא פון מוקצה, אודו לי מיהת, זייטס מיר אבער מודה, היכא דיוצאות ורועות בפסח ונכנסות ברביעה ראשונה, דבעייתות הן. דאס הייסט נישט, ווען די בהמה איז נאר ארויסגעשיקט געווארן פארן זומער אינדרויסן פאשענען, דאס מיינט נישט קיין פראבלעם פון מוקצה, דאס איז בעייתות, ער איז זיך נישט מקצה פון דעם. דאס איז די טענה וואס רבי רעדט צו רבנן, לפי מיך קענסטו שיקן ווי לאנג דו ווילסט, נישט קיין שום פראבלעם פון מוקצה. נאר ענק רבנן וואס ענק האלטן ס'יא דא דיני מוקצה, אבער דו האסט מסביר געווען דיני מוקצה מיינט איך פארשיק עס פון זומער ביז ווינטער, אויף דעם זאגט דער רבי צו זיי, זייטס מיר מודה, אודו לי מיהת, היכא דיוצאות ורועות בפסח ונכנסות ברביעה ראשונה דבעייתות הן, דאס איז נישט קיין פראבלעם פון מוקצה, דאס איז בעייתות. און ואמרי ליה, אויף דעם האבן רבנן געזאגט, ניין, לא, מדבריות הן, מיר האלטן אז די מינוט דו פארשיקסט עס אפילו נאר פאר א האלבע יאר, הייסט עס נאכאלץ מדבריות, און פאר דעם קריגן זיי זיך אין דעם, ער געמיינט זיי איבערצוצייגן וואס מיינט מדבריות, און רבנן זאגן ניין מיר זענען נישט מסכים. אבער רבי אליינס, ניין איך האלט נישט פון מוקצה איך האב נישט קיין שום פראבלעם, און פאר דעם קענסט פארשיקן ווי לאנג דו ווילסט, און איך האב נישט קיין שום פראבלעם דערמיט. מיט דעם האבן מיר געענדיגט נאך א מסכתא, מסכת ביצה, הדרן עלך, האבן מיר געענדיגט, משאילין פירות וסליקא מסכת ביצה. כ'האב איבערגעגעבן א שכוח פארן באשעפער, מ'האט זוכה געווען צוצוקומען צו דער מינוט, ענדיגן נאך א מסכתא. און לאמיר זאגן שכוח פאר אלע צוהערערס, פאר אלע וואס שרייבן אריין, אלע וואס געבן comments, און לאמיר ווייטער זוכה זיין צו גיין פון איין מסכתא צום צווייטן מסכתא, און מיר שוין בקרוב אנהייבן מסכת מגילה, און דערלעבן משיח צדקינו במהרה בימינו אמן.